Peskizadór Azar Inocêncio de Jesus Xavier husu Prezidente José Ramos Horta tenke asegura unidade nasionál, evita hamosu tendénsia diskriminativu iha kualkér diskursu. Peskizadór Azar Inocêncio de Jesus Xavier hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Farol, Dili, segunda-feira, loron 21 fulan Maiu, tinan 2025. Nia hato'o preokupasaun ne'e liga ho diskursu Xefe Estadu José Ramos Horta iha ámbitu komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23, ne'ebé mensiona kona-ba líder barak la partisipa iha serimónia refere. Tuir nia, diskursu Xefe Estadu ida-ne'e bele lori dezastre ida ba komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 23. No hanesan Prezidente da Repúblika, nia tenke asegura buat ida naran unidade nasionál, presiza evita hamosu tendénsia diskriminativu no narrativa iha kualkér diskursu. Akompaña deklarasaun Prezidente da Repúblika, Prezidente da Repúblika. Sei loos duni hanesan saida maka diskursu deputadu sira kestiona Parlamentu Nasionál. Lori dezastre ida ba iha komemorasaun tinan 23, ita-nia restaurasaun independénsia. Hanesan Prezidente da Repúblika, nia tenke asegura buat ida naran unidade nasionál. Tanba diskursu hotu ne'e labele hamosu tendénsia diskriminativus, hamosu narrativa sira ne'ebé esklui ema seluk iha prosesu sira. Ora, ita halo esforsu lubuk ida, oinsá atu konsolida ita-nia Estadu, nu'udar xefe de Estadu, halo diskursu iha komemorasaun ba ita-nia loron aniversáriu ba tinan 23 ita-nia restaurasaun independénsia. Kontráriu fali ho buat ne'ebé ita espeta. Terus diskursu sira-ne'e atu refleta Estadu ninia ezisténsia, liuliu ho polítika governu nian ba kombate kiak, ba kombate korrupsaun, asegura ita-nia investimentu sira, hodi nune'e bele emprega ita-nia joven timoroan sira, oinsá atu kria standar moris ida ho kualidade, atu kumprimenta pilár sira ODS nian, Objetivu de Dezenvolvimentu Sustentável. Liuliu iha pilár sira ne'ebé Timor-Leste kompromete atu hatuur iha planu estratéjiku no planu anuál kada governu nian. Tuir loos ida-ne'e mak governu, diskursu prezidente nian foku, hodi bele, saida? Konsolida fali ita-nia unidade nasionál ne'ebé partidus polítikus sira, líder sira, la konsege tuur hamutuk. Tuir loloos diskursu iha momentu importante hirak ne'e reflete Estadu ninia ezisténsia, liuliu ho polítika governu nian ba kombate kiak no korrupsaun, asegura investimentu sira. No jornalista Timor Post mós koko konfirma preokupasaun ne'e ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, maibé nia rejeita fó komentáriu kona-ba asuntu ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.